batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. 24 Breaking News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mora báin. Acá gorí bála asó buli ore. Te acá gorí abu tu murubbi ókkol, moja moja dustó ahbab ókkol, nizor koumor mutallek, nizor koumor hóbor háborir mutallek, nizor koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de báin dor báin, acá gorí mora báin. Allah subhanahu wa taala mozid toufik douk. Yar baade, yián tukkán video clip kúli na 5 minit 12 sekend. Cúndor za hotá, nizor koume yó buzíbolla buli hotá yián kafi. Ar nizor hókkor jamaat ókkol moidanor maze asé de ítara úciyar óibolla buli hotá yián kafi. Te yiánor maze bout báin mucáraka gorí aiccó, añí guruf maze aijja hísabe kessú hotá yiánor maze hoitam mone hoó de mor báin, añí yar age hoi diya asé. Hás gorí RSO hoó de Rohingyar jamaat íba. Ar de asé Islami Mahaz, Nobi Sompoddar guruf, aró oinno oinno guruf fat ókkol asé. Inor loiyóre mukáteb ói añí yar age hoilam hotá, ehóno hoiddé. Guruf hínore tahkik goríte bout beci deri ór. Ze tarík ollóti nami fúnir, Rohingya refugee camp or maze de asé, koumor uore zai zulum ókkol gorér, tará gorí oinno oinno jamaator uore ilzam ókkol der, inor uore yá óite tahkik goitte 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 de asé, ehón kessú hotá taráttu result failam, information tará nizor partyr bútottu faiyé, ar baáttu, zattu zattu hínor mutallek malumat ókkol lowa foré, íno loi saiyé. Te bekkún loi baade koumor muúntu arekkán hotá hoitam mone hoó de mor báin, RSO party, Murana Haj party. Yar baade Nobi Sompoddar guruf, Islami Mahaz. Inor maze asé de Rohingyar fuain ókkol, in bekkún hono hókkor jamaator hélaf no, ar Rohingya ziyán gorí zar, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre. Hé, zinis yiánor hélaf no, ére bekkún hélaf no. Añí dekí de añár zana mozin, añár tahkik gora mozin. Ére kessú fuain asé hók halali sáte Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla ítara razi asé, gorér. Lekin ítarar murubbi zin asé, ei goru cókol, cúor cókol, mogor cókol loi dekó de inor nam loite mone no hoór. Cókol saiyó na, abbe mog loi hono kessú fore na, nungur hoó de in nai ítara ciyaror maze. Moloi sáb óile íba cókol aró beci hóraf. Moloi sáb óile íba lokkob faiyé, íba moloi sáb ezzone fura Rohingyar moloi sáb ókkolore de asé, borbad di félaiye. Kiyólla inor cókol maze nungur hoó de in nai. Hámica koumore zulum gorí aiccé, lagatar zulum gorat asé de tolla, inor uore Allar honodin rahám no aiyé, ar Allaye zaré rahám no goré, fañs wokto nomaz dua foille hín ciyaror maze nur no aiyé. Te yián loi rod gorí fare, zane ókkole, buzí ókkole, sini ókkole, cókol saile mattor buzí fare. Hás gorí ei Kukuling hoó de manúic íbar cókol ansó, na Rohingyar cókol asé, na Rohingya koumor cókol asé, na hono muminor cókol asé. Cókol ansó, gom gorí hiyal gorí só. Almuhim añí kiyá no zair, koum hoibo. In manúic óiye no. Kukulingar muke nize baze hoiyé de recording aijjó asé, online or maze aijjó táibo. Añára jihadi party no, Burmese or maze ziba interview diba, fúno gom gorí, zara Burmese buzó. Añára jihad gorí de party no, añára Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore añára ham gorí de no. Añára, hé, hókkolla buli Mog bagir fúañti mili ham gorí de oinno oinno koumor dhoilla. Clear? Ítarar hotáttu, ítara jihad gorédde no, Allah, Allar nobi hoiyé de hók yián, foroz yián adai gorédde no, ítara duniyabi hásiyote. Mog Marma Buddhist ókkole zendilla, zalem military hókumot loi lorai gorér, ítara ítarar mozé mili lorai gorédde. Hotá yián loi clear. Ére hono moloi sáb zodi, RSO ttu moille zate cóhid óibo engori, fotowa diyé de óile, íba moloi no, íba zoloi zoloi. Zeni yar age hoiyé eriya. Buijjó né? Kiyólla íba, ítarar neta zon asé, leader zon asé, íbar muúntu hoiyé de hotá loi clear. Ítara jihad gorédde no, hín aijjó recording, ére asé Burmese or maze. Yar baade Kukulinge arekkán hotá hoiyé. Yar age RSO r party r fuain 10, 12 zon, 14 zon mari félaiye de, háli gáñthi hodin tará añára maijjé buli hoiyóre de asé Mog bagir maijjá gáñthi. Héçe de asé agorom bagorom taráttu hodin fucfac gorí hodin ba video clip banai de hín share gorónor zoriya, golti híyanor zoriya, Mog bagiye aiyóre de asé bisai mari diyé de héçe. Hodún Rohingyar fuain mari félaiye. Maribar fúañti fúañti, Mog bagir torfóttu dattoiya kañsi kuwaiye hoói di félaiye. Añára maijjí, endilla endilla, hodún Rohingyar party, añárar maijjá gáñthi mano goijjé, tarare no zaibolla. Tará de asé, er zair video gorér, añára itarar majbur nai, itarar mara foijjé hoi mari diyé. Yíanor mutallek Kukulinge ki hoil, bekkún fúinno de hotá. Hode añára Mog bagi loi lettu gorí ham goijjí, hode asol maze hode añár loi beimani goijjí de. Añár loi hode beimani goijjí de. Zarar fuain mori giyói, itara sual goijjí de, itare. Kukulingare. Ite sual juab ki hoiyé de? Añí hoóde Mog bagi loi mili zuli ham goijjí, ítara hoóde wada loi hélaf goijjé, beimani goijjé de hoóde añáre edún mari félaiye de. Hotá clear. Te muúmikká yó endilla fiça háibo de yián clear. Zeto dhoilla goríyore tará nize bazi honó UN sára, honó Bangladec sára, honó Amerika sára, honó United Nation sára, ítara zodi Mog bagir loiyóre fucur facur, ficur facur goródde óile, muúmikká asé dino ítara Mog bagir át mara háibo de yián clear. Buzón né? Honó dháttú yó Rohingyar faida no, Allah, Allah nobi hoiyé torikar uore aiyóre ham goródde yó no. Yián Kukulingar zubanottú clear. Tóile arekkán hotá muhim hotá ziyán hoibálla sair, mor báiyain. Ei duggún sóbob fai baade yó hókkor jomaátor ziín murubbi ókkol asé ar hókkor jomaátor zará zimmadar ókkol asó, onoráttu ki ehsas no óiyo? Hoddúr sóbob dahá ditam. Mani, aththú aththú dahá foredde óile, ek zabit dahá foredde óile, beci dure no zai, zero point ottú cúru goró. Ar gorónor bútore zaiyóre zasé Mog bagire hátot loiyóre, hókkor jomaátor gáñthi uore hámela goijjé de deikkó, onora hodún mari félaiye. Ar hoón dahá ditam, kemor maze aijja foijjonto hodún goróssa. Tará maincóre kúni gorí baade ARSAr fiçor maze tulí der. Bana yián baade yó tará nizor mukor zubano onora fúinno asé. Buzón, buzón? Hé duggún sóbob fai baade yó ahérotti aiyóre Ataullar de asé gola félailo. Buzón? Ei duggún sóbob fai baade yó zodi muúmikká zodi itará ziba ehón kilip ame hoiya. Ar mani, iín bekkún miliyóre ARSAre mari féla zatte ehón Mog bagire lari goribi de no, Mog bagire kissú goribi de no. Sirif itarar moksod ekkán, itarar target ekkán, ARSAre tobah goron. Yián clear hotá. Tóile arekbar hoiyum añí, hókkor jomaátor zará zimmadar ókkol asó, ar hókkor jomaátor zará fuain sáin ókkol asó, bazi ókkol, onoráttu sóbob faiyó de hínottú úciyar on sá. Muúmikká itaralloi letthui gorá foille hondilla gorá foribó, ar ki letthui ebbe gorá no foribó de itaralloi. Iín onorár fáisala loi buzí sinti onora goríba de. Buijjó né? Onorár ek ek golti ókkol, ek ek golti ókkolor zoriya Háfez Ataullah sáb aijja gereftar ówa foijjé. Iín onoráttu gom gorí, kintu tiñá dá ókkol, bohút dá ókkol hásil gorá foribó. Buijjó né? Tuáñra itarar alur maze, itarar bailor maze aái no faribá. Kiyólla iín din Islamor hókum ahkam zin Allaye hoiyé de, Allar nobiye goijjé de torika yián uore aiyóre ham gorédde no. Itarar lidar zubanottú hoiyé de hotá clear. Ar ehón moidanor maze din Rohingyar ducmon, din Islamor ducmon, zalem Mog ókkol, Buddhist ókkol, híinolloi miliyóre, hé, Rohingyar de asé hókkor jomaátoré tobah gorí dibálla bóli ítara de asé dhoilla bodhoilla karwai ókkol gorí de, iínottú onora sóbok tuli. Muúmikká ki goríbo hoóde ziníc yián, onoráttu keéngorí ítarattú cong gorí sola foribó, nizor hefazot nizottú keéngorí gorá foribó hoóde ziníc yián, onoráttu buzí fara foribó. Añára baáttu ar hoibálla nosair. Buijjó né? Allaye onorár hefazot gorók, hár kodom maze Allaye zitók. Incállah, biiznillah, Allaye onoráre ya óiye de yáttu onorá successful banaibálla Allaye toufik ata gorí dók. Hár ek Rohingya maa boinain, baf báiyain, gura fuain óite bura fuain foijjonto onorá Allar hañsé maze nomaz fori dua goríba. Ebbe kessú gorí no fare de ítara, komse kom Allar hañsé hát tuli dua óile goríba. Allaye hókkor jomaátoré hefazot gorók. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.